Ki Tauranga Moana, tū ai te pūtake o te riri, arā, ko te hui whakamaharatanga ā-motu mō ngā pakanga whenua o Aotearoa. I reira huihuia atu ai ko nā raukanohi o ngā iwi o te motu ki te whakamānawa i te 159 tau nō te riri ki Pukehinahina. Anei tā mātou pia o te rito a Maioha Pānapa. He punua tirohanga mō tōna onamata. Koinā te mea nui mō te kaupapa o te pūtake o te riri ki Pukehinahina, he rā maumahara mō ngā riri whenua o Aotearoa. A ki te rā koutou, kei te tau tunu rā te iri, te riri, ki runga rā i ēnei o nā whakatipuranga. Nā uri whakaheke mai rā e ō rātou tīpuna, i pākini otia rā i runga rā tēnei whenua. Tokomaha ngā hōia a te Karauna o Ingarangi i mōnehu ki te Māori i te pakanga ki Pukehinahina. Ā, i taua wā e kī ana ngā tumu kōrero, i raro ngā hōia Pākehā e putu ana i te mutunga o te pakanga, nā reira ko te pātai a ngā uri o Ngāti Awa, i whea ngā kanohi o te kāwanatanga? Ko te ngako o tēnei kōrero, ko te whakaaro nui o te wā kia whai wāhi mai ki te tīmata i te whakarongoātanga i ā te kāwanataka mahi i roto i ngā tau. Nō reira kei ngā whakatupuranga maha e kitea mai ana i tēnei rā, mihi mai, karanga mai, tangi mai, ka mutu, werohia mai. Werohia mai mātou o te kāwanatanga. I a mātou e whakarite ana i te tira tokoiti rā, ko te kite atu i te ope e parakatihi ana kia, kia, kia hihiko ngā mahi me te pōwhiri anō hoki. Nō reira, he mīharo, he ātaahua, he Māori te kite atu i tērā āhuatanga. Ka taka te huki rawe a Koro i runga. I tae atu te mema paremata o te rārangi a te Rōpū Reipa, a Koia Teneti. Ko te mārama, ko te mārama i te tuatahi, ā, ki ngā āhuatanga o roto i te kāwanatanga i tēnei wā me ngā whakawhitinga, ā, o ngā minita tawhito e puta ana i ā rātou kōpaki, ā, ki ngā minita hou, ā, ka kuhu atu ki ērā o ngā kōpaki. Nō reira, he mārama ki tērā āhuatanga. Ko te hiahia o te ngākau, ā, te ngākau Māori nei te kite atu, ā, i, i ērā mema paremata, ngā mema hou, ngā mema tawhito anō hoki, kia tae atu, kia tautoko tonu i ēnei o ngā kaupapa, ā, i te mea ka tika rā me tautoko te kāwanatanga i, i, i tēnei kaupapa. Whānau patua mai te toki haumi e hui e, taiki e. Engari ko te kōrero o te paepae tapu, kei te tino kite te nui o te mahi kei mua i te aroaro mō Ngāi Māori, ahakoa tēwhea pāti. Maioha Pānapa, Te Ao Mārama.